ishirahamwe OLUCOME risaba leta y'u Burundi gukora ibi bikurikira: gutegekaniriza akadoda muri ajya amashirahamwe agwanya impanuka, ibidandazwa n'abadandaza, guhimiriza abadandaza kwinjira badakebaguzwa mu mashirahamwe bitoreye bonyene ajejwe kurinda ivy'impanuka. Dusabye leta kwamana ntaryo bafise zijya modoka za kizimyamoto hafi kandi zikwiye iminsi yose na hose, kugira ngo ahadutse ikiza c'umuriro batange na bene kudandaza na bene bidandazwa kuhashika, maze bazimye ibara ritarasubira kugwa nkarirya ryaguye mu isoko nkuru ya Bujumbura. Dusabye leta gushiraho umugwi wigenga, kandi umugwi wigenga kugira ngo bige ivyotuma umuriro nk'uyo mu Burundi udasubira kuvugwa n'ahantu na hamwe. Dusabye leta gushiraho umugwi kandi atawegamiye wo kwiga ingaruka mbi z'uwo muriro wateye isoko nkuru ya Bujumbura ugatikiza ivyari bihari byose, kandi uwo mugwi wo kwiga n'ibijanye ingene abadandaza bakorera muri irya soko nkuru, na cyane cyane mwumva ko hariho abahindutse bakaba basazi bakagwara mu mutwe, abacifumbereje n'uno munsi. Uwo mugwi wo kwiga rero ibijanye n'amayendamunite yabo badandaza, ukuvuga ibijanye no kubashumbusha ku byo batakarije muri iyo soko. Turasaba leta rero mwishirahamwe OLUCOME ko ryoteza imbere umwuga w'ubudandaji, kuko inyifato twabonye mu gihe cisha ry'irya soko no mu myaka yakurikiye kuri leta yari ihari ico gihe, tubona ko ari imyifato ahubwo ibuza ahubwo abadandaza kubandanya umwuga wabo no kubandanya mu mwuga w'ubudandaji. Dusabye dushimitse ko leta y'u Burundi yotangura vuba bwangu gukubura kijya kibanza cari mu isoko nkuru ya Bujumbura, kugira ngo bakingire abantu bose bahakorera, abahaca, imiduga ihakorera, babakingire ingwara z'ibyaduka zoshobora kubafata. Mu kurangiza, ishirahamwe OLUCOME dusabye yuko irya soko nkuru yosubigwamwo vuba bwangu atakirinze gusabwa, kugira ngo abarundi n'abandi bo mu bihugu duhanye imbibi bahatorera koyokwe mu gusumiraho ibyo byankenerwa byangombwa, maze bahatorera koyokwe.